ngala' biyasana bhâi, sè pentèng jujur. Kèng jujur ampon molaè sakon. Sè bânnya' ta' jujur, apa polè pas neggu' HP, sudah berangkat, OTW, on the way, tapè ta' berangkat. Ma' bâdâ OTW ghi' amonyè ajâm. Mon amonyè ajâm kan ghi' bâdâ è romana. Bânnya' mangkèn nèka sering terjadi nga' ghânèka. Mangkèn nèka untuk berbohong bânnya' cara, èngghi kan? Untuk menipu juga banyak cara. Mangkana kaulâ bân sampèyan hati-hati dan waspada. Sia. Can Bang Napi lambâ' ro, waspadalah. Ro-ngèro kan binèna orèng, mon kèng jhâ' terro abinè polè, abinè polè, kèng sè bânnè binèna orèng. Bhender? Coba abinè sampèyan pas nèka, mon ta' pacarok kaya. Marana sambi pèkkèrè perasaanna orèng. Sia. Walai sia. Isa binè dâ' iyâ kèya mon la andi' lakè jhâ' tangghâpè. Sapanèka. Dzun-Nun Al-Misri ka'dinto adhâbu, "Orèng rèya mon terro paraddhuwâ ka Allah, syaratna bâdâ empa', kèng ghulâ mator sèttong." Jhâ' 10 mennit, pa'-empa' kan sajhâm polè. Sèttong. Èngghi ka'dinto, idza khala'ar raha. Idza khala'ar raha, ai idza tarakar raha. Lo' patè istirahat. Dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah nè lo' patè istirahat. Bâ mangkèn dhimèn. Bânnè wa langsung terros è kantor, kan. Èngghi kadhi beliau jadwal saarè samalem saponapa, kè karo jadwal saarè samalem saponapa, panèka ta' patoman istirahat. Bahkan beliau jâ' pon lebih dahsyat lagi dhimèn. Pernah rabu dâri onjhângan sampè' pingsan. Kè saka'dinto èngghi. Ka'dinto memang begitu, orèng terro paraddhu ka Allah. Dhâddhi mon bânnya' ghâllu istirahat, ta' patè paraddhu tan ka Pangèran. Neng-neng. Coba kala kasempatan. Dhâddhi padâ orèng apasa, la pas tèdung ètto. La pangèdung malolo. Ètanya'aghi, "Mè' ngèdhâ kowa?" Bah, ta' ngèdhing kabhâr, yâ. Apa remma? Naumus shaim ibadah. Tèdung orèng apasa ibadah. Dhâddhi engko' rè ibadah. Iyâ nyaman kèya. Jâgâ. La temmo la maghrib. Can malaèkat mangkè bhâji apasa mon kèto. Jadi memang begitu, memang ndak, kurang istirahat memang. Dhâddhi mon orèng ka'dinto ghi' lebur istirahat. Mangkana mon neng pondhuk kan, ghi' na'-kana' mon lambâ'-lambâ'. Congkakè mondhuk kèna, èngghi. Sènga' lho. Pakorang ngakan, pakorang tèdung, pakorang ngajhi. Bâh, pas maknaè jur-jujur, ngakan ètto, tèdung ètto, ngajhi la ta' toman ngajhi, tegghur, la bidhâ iyâ, bâh, sesuai pessen. Bâh, ghuru sè koca' pakorang ngajhi, mellè ngajhi malolo korang, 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 pakorang tèdung, jhâ' patè tèdung. Kan korang tèdung nèka kan mangkana sampèyan nèka sampè' mangkèn panèka santrè lakè' koca' bin dârâ, bânnè bin sapè, bânnè bin embi', bânnè bin ajâm. Dâpa' ka pondhuk sareng kèyaè, binè èlang, dârâ-dârâ. Anapa sampèyan nèka ma' ènisbataghi ka dârâ? Karna dârâ ka'dinto bhârâng molja, èbân molja, korang tèdung. Sèngghâ kan bâdâ ulama, ètarèma èngghi kèyaè sè bilâ satengnga bulân ta' mèmpè Kanjeng Nabi berarti bânnè santrè. Èngghi, aduh, berarti ko' bânnè santrè. Dhâddhi santrè kènto satengnga bulân kodhu amèmpè Kanjeng Nabi. Bi Nabi lo' amèmpè Kanjeng Nabi, bânnè santrè. Mon kita kan enggak kan? Tompa' absahaba. Ya, karena memang salah kita, maaf ya, maaf ya. Ada kesalahan memang dalam kehidupan berkeluarga. Kita nèka mon andi' ana' nangès tok kan nèka tako', ro. Tèdung, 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 tèdung. Bâdâ baung. Can embu'en, bâdâ baung, tèdung. Eppa'na wah bâto. Wa', baungnga dâteng. Dhâddhi nalèkana tèdung, iyâ, Pa', tomma' absahaba nè. Jhâ' baung malolo. Mangkana ca'èpon Mè Nabi Italib, ca'èpon Gus Hoiron ka'dissa', ca'èpon Mè Nabi masarèna pottrana, ca'èpon diceritakan sejarah Nabi, sè kènto iki. Yang mulai yang tak tahu depa. Kan beliau santren Habib Umar. Jadi diceritakan tentang sejarah Nabi. Bânnè baung. Dhâddhi bâdâ mahabbah, bâdâ syauq, cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mèmpè, Pak. Mangkèn bhunten. Olo, olona tèdung la ta' ètemmo. Sokon sè binè' bâdâ cèthak sè lakè'. La salbut la temmo ghâgghâr. La ta' ètemmo salbut. Ampon. Dhâddhi ka'dinto, ada kesalahan memang. Ayo. Jadi, ketika di masyarakat ka'dinto kaulâ bân sampèyan ka'dinto maunya adalah santai, kaulâ bân sampèyan nèka bukan tempat santai neng è dhunnya ka'dinto. Pajhât la ta' nyaman. Empèyan mon terro odi' nyaman bânnè mangkèn. Kapan? Di sorga. Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yada'uha fil jannah. Ca'èpon Syekh Ahmad Ibni Hambal. Kabulâna Allah rè buru nyaman bilâ sokon la nyeddhing ka sowarghâ. Bilâ ta' nyeddhing ka sowarghâ, ghi' ta' nyaman. Sèrè sè nyaman, sawang sinawang. Bâdâ è matana orèng, penceramah nyaman, penceramah ta' ollè ghering. Mon ghering ghighiri orèng. Pas ghulâ ta' hadir mangkèn, dhu jhâ' fotona lèngè-sèrèngèyan ngakon. Ta' ètelpon. Coba, la nga-ngangaan kadhâ'. Ijâ rèng zaman media mangkèn, la bâri' foto mangkèn. Umpama masih dâteng bânnè ghulâ kan orèng èngghi, ta' ollè ghering berarti. Resiko. Bâdâ orèng pengusaha, aduh, nyaman pengusaha. Can sapa? Ghuru mèkkèr poteran pèssè bân lain-lain. Ada sè nyaman. Sèrè sè nyaman. Syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Allahu Akbar. Ampon, Nyai, 10, ampon. 10, Kiai, ampon, Kiai. Ejjhâm ghi' lo' matè, Kiai. Sakali to, para rabu. 2 jam lebbi sè dâpa'. Ta' mèlo pettengnga buru. Yang siang la sala apaè. Malem-malem paghi' ta' buka sakalè.